Быһа эфирга Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Күнүскү таһаарыы сүрүн сонунун билсин. Аммалар байыастарга анаабыт бородуукталарын АГАТУ устудьуоннара бэлэмнииллэр. Бу күннэргэ Горнайга IT хайысханы сайыннарар бырайыак үлэлээтэ. Таатта улууһун Алампаатынан оскуолаҕа дьону уоттан олоҕун толук биэрэн туран быыһаабыт Нажим Нестеров сырдыкаатыгар байыаннай-спортивнай күрэх ыытылынна. Ил Түмэҥҥэ 2024 сыл түмүгүн таһаардылар. Ааһан эрэр сыл отчуота председатель Алексей Еремеев пресс-конференциятын иитинэн ыытылынна. Ол курдук үгэс үгүс ыйытыы ЖКХ тарыыбын чэпчэтии уонна бэйдиэ ыттар кыһалҕаларын тула киирдэ. Уопсайынан сыл иһигэр судаарыстыбаннай мунньахха 200-тэн тахса нормативнай акта ылыллыбыт. Мантан сорох сокуон барыла дьиэ кэргэн уонна оҕо саас сылларыгар анаммыт чуолаан тулаайах оҕолорго төлөбүр итиэннэ регионнааҕы ийэ хапытаалын кээмэйэ уларыйбыт. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ бэлиэтээбитинэн, депутаттар оҥорбут үлэлэриттэн ордук суолталааҕа оҕо төрөөһүнүн көҕүлүүр эбии субсидиялар буолаллар. Республикатааҕы социальнай пуонда салалтата кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн үлэлээбит пенсионердар страховой пенсияларын хостон ааҕыытын сөргүтүө. Владимир Путин илии баттаабыт сокуона үлэлиир пенсиялаахтар төлөбүрдэрин ааспыт сыллааҕы инфляция таһымыгар диэри үрдэтэн, үлэлээбит пенсиялаахтар төлөбүрдэрин кытта тэҥниэҕэ. Ол курдук, саҥа сылтан индексация таһыма сэттэ ыла үс бырыһыаҥҥа диэри былааннанар. Бэлиэтиир буоллахха, билиҥҥи кэмҥэ диэри үлэһит пенсионер төлөбүрүн үлэтиттэн уурайан эрэ баран хостон аахтарар кыахтааҕа. Амма улууһун амарах сүрэхтэр общественнай түмсүүтэ байыастарга ас астаан диэн агроуниверситетка 480 киилэ собону, 4 куул эти, 37 киилэ ис үөрэтин, 60 киилэ өрүс балыгын ыыппыта. Ону устудьуоннар уонна преподавателлэр сууйан, кырбаан, кэтилиэт оҥорон, собону эрийэн уонна ыһаарылаан бородууктаны бэлэмнииллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ 250 киилэ балык кэтилиэтин оҥордулар уонна ыһаарылаатылар, ону таһынан куһу хааһы үргээн тоҥордулар, эти кырбастаан бэлэмнээтилэр. Өссө аммалар ыыппыт өрүс балыгын астаан эмиэ анал бакыаттарга уган тоҥороллор. Биһи бүгүн үһүс күммүтүн үлэлиибит. Балык ыраастааппыт. Уонтан таха буолуо ыраастаатыбыт. Ааспыкка биһиэхэ маннык улахаттар буктар да бу хырыыга баар буоллар, туну повардар бэйэлэрэ көрөллөрө буолуо хайдах. Фаршируйданара буолуо маннык духовкаҕа. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктары эгэлгэ астаах араас бүлүүдэлээх баай остуолунан бэлиэтиибит. Маныаха диетологтар баар аһы ыгыччы аһыыры туттунарга сүбэлииллэр. Бу кэннэ доруобуйа мөлтүүрүн санаталлар, ол иһин бырааһынньыктааҕы остуолга олоруох иннинэ аччык сылдьыбакка күн устата кыра-кыралаан аһыыр ордук. Маны тэҥэ остуолга хайаан да сөптөөх ас баар буолуохтаах, ол курдук кыра сыалаах, ууга буспут эт, сыыр итиэннэ майонез оннугар оливка арыытын, сүөгэйи туттары сүбэлииллэр. Хаҥа дьылга мин сөбүлэтиэм этэ наһаа элбэх аһылыгы буһарбакка сөпкө хранить гыныахха наада, харыстыахха наада аһылыгы үчүгэйдик холодильник эҥин иһигэр элбэх баан аһылыгы буһардахха ол түргэн баайтык буорту буолуоҕун сөп. Онно оҕолорго наһаа элбэх кэмпиэт, мандарин иҥин сиэтимиэххэ наада, потому что оҕолор түргэн баайтык аллергиялыыллар, баас ыарыыта тахсар уонна ис ыарыытын көбүөн сөп оҕолорго. Киин куоракка үгэс быһыытынан гражданскай оборона уонна нэһилиэнньэ харыстабылын эйгэтигэр үс күннээх үөрэтэр методическай мунньах ыытыллар. Тустаах тэрээһиҥҥэ ааһан эрэр сыл түмүгүн таһаараллар, 2025 сыл былаанын торумнуллар. Мунньахха республикаҕа толорор былаас уоргаттарын бэрэстэбиитэллэрэ кытталлар. Программаҕа ыксаллаах быһыы-майгы үлэтигэр теоретическай уонна практическай дьарыктар киирдилэр. Маны тэҥэ Аҕа дойду көмүскээччилэригэр анаан аһымал кэнсиэр тэриллиэҕэ. Бөдөҥ тэрээһини пленарнай мунньаҕынан түмүктүөхтэрэ, бастыҥ исписэлиистэри наҕараадалыахтара. Иккитинчи сүүрбэтиэт сыл элбэх кэккэ ыарахаттары көрсүппүт. Ол курдук икки федеральнай ыксалаах майгыга үлэлээппит. Сааскы халаан уутугар түөрт оройуоҥҥа буолбута сайыҥҥы айылҕа баһаардара. Бу быйылгы сезон дьиктитэ диэн бу ааспыт сезоннардааҕар элбэх күн буолла 144 күн уонна 10 километрдаах иэҥҥэ сүүстэн тахса нэһилиэнньэлээх пууҥҥа баһаар буола тахсыбыта. Таатта улууһун Алампа аатынан оскуолаҕа дьону уоттан олоҕун толук биэрэн туран дьоруойдуу быыһаабыт Нажим Нестеров сырдык аатыгар байыаннай-спортивнай күрэх хас да сылын ыытыллар. Кылаастары түмэр, ыксалаах быһыыга бэлэмниир күрэх быйылгы тэрээһинэ тыа сирин көҕүлээһиннэрин өйүүр Тааттатааҕы дирекция көмөтүнэн Саха сирин ыччата государственнай программа өйөбүлүнэн тэрилиннэ. Оскуола саалата туох да оргуйан олорор. Бэргэн патриотическай кулууп итиллээччилэрэ хамаандаларын эрдэттэн бэлэмнээн балачча түбүгү көрүстүлэр. Хас биирдии наставникка биир кылаастан 10 оҕолоох хамаанда тигистэ. Күрэхтэһии оскуола иһинэн тэриллэр буолан элбэх оҕону хабан ыытылынна. Хас биирдии кылаастан 10 оҕо кыттара, Кинилэр үөрүүлэрэ, кыайыы туһугар турунуулара кылааһы сомоҕолуур, түмэр. Маны тэҥэ улахан күрэхтэртэн биир үксүн матан хаалар кылаастары быйыл киллэрбиттэрэ эмиэ туспа үөрүүнү үөскэттэ. Урут биһи сэттис ахсыс кылаастарыны биэстиир оҕону кытыннара булахпына билигин именно кыралар эмоцияларын көрөөрү, кинилэри кылааһынан кытыннараары, түмээри, ол курдук биһиги быһырыыга бэйэс уонна алтыс кылааска диэн боруобаҕа оҥордубут. Ирина Юрьевна маҥнайгы кылаастан кыһаллан Бэргэҥҥэ бэлэмниир оҕолоро тохсус онус кылаас үөрэнээччилэрэ бу эйгэҕэ үгүс ситиһиилээхтэр. Аны уһуйааччы быһыытынан кыралары кытта бодьуустаһан, бу сүгэһэри олус дьоһуннук ылыннылар. Күрэх ыксалыгар сыыһа-халты туттуу ханна барыай, баар. Элита тиһаалла. Онтон онтон таам буолла. Э бэйэм көрбөкө хаалбытым мин. Испинин. Оннук була. Киһи бэйэтэ дьарыктыыр оҕолоро бэйэтин оҕолорун курдук кэтэ тураллар. Онно уже бэйэн өйдөһөҕүн. Мин хараҕым хайдах көрбүппүнэн өйдөөлөр, онно полусловие буолан миэхэ үчүгэй. Үлэлииргэ наһаа чэпчэки маннык. Барыта бириэмэҕэ буолан туттуу-хаптыы мааны, противогазтары кэтэ охсон субурҕа буолан сыыллан тиийэн, эчэйбит муляж киһини быыһаан соһон аҕалыы хас биирдииттэн түргэн туттууну эрэйдэ. Биир мүнүүтэ 40 секунда. Тыынарга үчүгэй. Атын, атын маны сылларга куһаҕан. Биир-икки сөкүүндэ элбэҕи быһаарар күрэҕэр Артур Тарасенко хамандыырдаах алтыс Б кылаас хамаандата бастаата. Бары команднай үчүгэйдик тэннээх дьар буолуҥнаан элбэхтэ физическая подготовка наада диэн противогаз сөпкө кэтэргэ наада дьаһаныбын. Икки үс күн кыайдыбы дьаһаныбын аҕыйах баҕана так как биһигир биир да штрафпыт хоһота оле кыайдыбы дьаһаныбын. Оҕо аймах сөбүлүүр күрэҕэ инникитин да көйгүөр үөрүүнү бэлэхтии турдун. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта. Үгэс опыт инновация качество диэн семинар Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэтэр оҥорон таһаарар киин иһинэн буолан ааста. Манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтуттан уонна Дьокуускайдааҕы художественнай училищеттан преподавателлэр, методистар итиэннэ улуус норуотун маастардара кэлэн кытыннылар. Быйылгыттан Саха сиригэр Ил Дархан Айсен Николаев өйөбүлүнэн Мин бастакы идэм диэн үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрин өйүүр суолталаах саҥа бырайыак олоххо киирбитэ. Бу бырайыакка олоҕуран Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэтэн оҥорор таһаарар кииҥҥэ быйылгыттан Уустар диэн креативнай эйгэ ювелирын мастерскойун иһинэн ювелирнай, косторезнай, скульптурнай пластика куруһуоктара арыллан үлэлииллэр. Биһиги оттон бу улууска тэриллэн үлэлээбиппит быйыл 25 сыла. Маннаттан основной сүрүн хайысхабыт оҕону идэҕэ бэлэмнээн үлэлиибит. Былырын саҥа тэриллибит ати ювелирнай уонна касторезнай куруһуокпутугар ананар баһылык граныгар туох конкурс биллэриллибитэ. Онно биһиги кыайаммыт 500 тыһыынча ыламмыт. Ол туохпутунан харчыбытынан туох ювелирнай чупуулаах станок ылбыппыт. Бу күннэргэ Горнайга IT хайысханы сайыннарар бырайыак үлэлээтэ. Республика таһымыгар устудьуоннарга анаан олунньуйга тэриллиэхтээх күрэххэ сүүмэрдиир түһүмэх Горнайга аан маҥнайгытын тэрилиннэ. Сиһилии кэлэр сюжекка. Айтыын Покровскайдааҕы колледж филиалын студеннарыгар «Мин идэм IT» диэн хакатоҥҥа күрэххэ барыта алта хамаанда кытынна. Манна күн устата бэриллибит сорудахтарынан олохтоох урбаанньыттар үлэлэригэр-хамнастарыгар олоҕуран социальнай ситимнэргэ сөптөөх сайт, чат, бот анимация оҥорорго холоннулар. Бу биһиэхэ шаблон иһин биэрдилэр. Баҕар интернеттан чэпчэки буолара дуу диye курдук. Бизнес горныйын темалаахпыт. Интернет ситимигэр сонун бырайыактары торумнуур күрэҕи үөрэх улуустааҕы управлениета Людмила Лукина аатынан эбии үөрэхтээһин уонна улуустааҕы IT кииннэрэ иилээн-саҕалаан ыыттылар. Оттон урбаанньыттарбыт биэрбит заданиеларынан разработка сайта диэн баар, оттон бэйэлэрин ол кафе бэйэ дьонно ити туристическай база сынньанар сир быйаҥнаах иин задание биэрдилэр. Оттон биһи оттон ол оҕолорбут туох создавайдатахтар туристический портал били бэйэлэрин өҥөлөрүн хайдах били дьоҥҥо тириэрдэллэрин курдук. Аныгы олоххо туһалаах, сонун көрүүлээх сэргэх бырайыак үүнэр көлүөнэни иитэр-үөрэтэр соруктаах. Кыайыылаахтар аны хаас республика таһымыгар баран бырайыактарын көмүскүөхтэрэ. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Амма улууһугар өссө биир историческай түгэн үүннэ. Амма улууһа төрүттэммит күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Амма якт.ру диэн сайт каталог баар буолла. Ол курдук манна Амма улууһун историческай пааматынньыктара, ытык кэрэ сирдэрэ, айылҕа пааматынньыктара нэһилиэктэринэн арахсан киирдилэр. Сайт хаартыскалартан уонна ГИС координаталартан турар. Бырайыак ааптарынан регион сервис тэрилтэ дириэктэрэ Андрей Ядрихинскай буолар. Маннык пааматынньыктары барытын биир сиргэ түмэр сайт республикаҕа бастакы буолар. Бырайыак туристарга, кыраайы үөрэтээччилэргэ, түмэл үлэһиттэригэр итиэннэ кэлэр көлүөнэ ыччакка олус туһалаах буолуоҕа. Бу үлэ өссө кэҥээн иһэр, хайысхалара кэҥээн иһиэхтэрэ, тас да көстүү толоруйан иһиэҕэ уонна били ис хоһооно атын тутуллубут памятниктарын киирэн иһиэхтэрэ эмиэ. Барыта саҥардыллан иһиэҕэ. Олох тэтиминэн маннык аныгылыы сайт баар буолуохтаах. Киһи хас биирдии киһи телефонуттан, гаджетыттан киирэн көрө олорор гына быдан табыгастаах буоллун диэн. Инникитин били атын граннарга кыттаммыт өссө сайыннарыахтаахпыт. Дыгын оонньууларын бастакы сүүмэрдиир түһүмэҕэр хаһааҥҥытааҕар да элбэх бөҕөс муһунна. Ол курдук барыта 5 спортсмен, олор ортолоругар урукку күрэхтэр чемпионнара Леонид Филиппов, Алексей Уваровскай уонна Вячеслав Дьяконов бааллар. Маны тэҥэ Муома, Мииринэй, Өймөкөөн, Анаабыр, Орто Халыма, Ленскэй улуустарыттан эмиэ кытталлар. Санаттахха, Дыгын оонньууларыгар бастыыр иһин киирсиигэ саҥа рейтинговай тиһик олохтоммута. Онно барыта 16 бөҕөс кыттыаҕа, онтон финалга үс сүүмэрдиир түһүмэххэ бастыҥ көрдөрүүлээхтэр киириэхтэрэ. Аны сайын 15 уол киириэ, киириэ дии саныыбын Дыгын оонньуутугар. Онтон биир эмэ соһуччу эдэр уол эмиэ киириэн сөп гынан баран, онтон күрэх көрдөрөр булаа Участник наһаа элбэх. Онон манна эмиэ жеребьевка уруулу оонньуон сөп. Бу единоборстволарга, ол эбэтэр хапсаҕайга, маска оҕунан ытыы элбэҕи быһаарыаҕа диэн сабаҕалыыбын. Онон эрдэ түһэн тугу да киһи кыайан этэр кыаҕа суох. Тэҥ уол наһаа элбэх. Онно эдэр да уолаттар баҕалаах харахтара умайа сылдьар уолаттар наһаа элбэхтэр. Күнүскү сономмут итинник этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.